Helo, Cynghorydd James Lystyd sy yma, a fel cynghorydd, dwi ar bwrdd llywodraethwyr Ysgol Awel y Mynydd ac Ysgol Llanrich yn Rhos. Mae'n dda iawn gweld yr ysgolion ar agor heddiw am y tro cyntaf ar ôl bron iawn i 100 diwrnod o gyfyngiad. Mae'r llywodraethwyr wedi bod yn cael diweddariadau gan yr ysgolion bob wythnos bron iawn i bob dydd yn rhai ysgolion a'n paratoi mwyn i staff a'r plant bod yn saff yn yr ysgol. Felly diolch yn fawr iawn am y cyfathrebiad da ni wedi cael. Fel llywodraethwyr, da ni yn diolchgar iawn i'r ysgolion i gyd am y cyfathrebiad da ni wedi cael, gan y plant, gan y rhieni a'r holl staff yn yr adran addysg hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn. Rwan, y gobaith ni ydy fel llywodraethwyr eisiau ni gweld yr ysgolion nôl agor yn llawn amser a gobeithio wneith hynny digwydd yn y dyfodol agos iawn. Heddiw, dwi wedi ymweld y nifer ysgolion i dweud diolch i'ch holl staff. Since my last video, there's been a huge effort by schools to prepare for children returning. And I've come today to show my appreciation to every member of staff for all the work that has gone in to prepare, and the feedback is that we've got a good number of students in schools today. So as a parent, I would like to say thank you to you as parents for persevering through what has been an unusual time. I know homeschooling is not the easiest of things to do, so a big thanks to you from us for everything you've done in supporting the schools. And then I guess the stars of the show are the young people, and I just want to thank you for everything you've done, listening to your parents, listening to your teachers, and just stepping up and being absolutely amazing through all this time. You should be very proud of yourselves. Da ni 'di agor heddiw i croesawu'r plant yn ôl i'r sesiynau dal i fyny. Da ni wedi bod ar agor i'r gweithwyr allweddol, plant gweithwyr allweddol i cadw nhw'n saff yn yr ysgol wrth i nhw fynd i weithio. Fedrai'm diolch i'r staff, i'r rhieni, i'r plant digon am y ffordd maen nhw wedi ymateb i'r sefyllfa yma. A oherwydd y ffordd maen nhw wedi ymateb a'r ffordd mae'r cymuned i ymateb, gawn ni rwan dal ati i cynllunio tuag at mis Medi.